Dass et nach Leit ginn, déi eppes benevol maachen, gesi mer an den nächsten zwee Bäiträg. D'Véronique war op Rëmeleng Theater kucken. Et ass den 22 Januar 2011, 20 Auer. Zu Rëmeleng am Kulturhaus geet de Rideau nach eng Kéier fir de Schlussapplaus op. En Theatergrupp vu Jugendlechen huet wochelaang geprouft fir dëse Moment. Mee wie sinn déi Jonk, déi dat Stéck ageprouft hunn a sech d'Fro stellen, A wie bass du dann? Zu engem Theaterstéck gehéiert fir d'éischt emol e Mediestar. Wat ass d'Roll vun engem Haaptpersonnage? Also ech spillen am Stéck d'Sarah Schmit an am éischten Akt dann ass hatt éischter en Aussenseiter an d'Schüler huelen hatt net un, well hatt eben net gutt ugedoen ass, well hatt Klassik Musik spillt an déi aner déi si jo éischter méi cool an si akzeptéieren hatt eben net. An am zweeten Akt also wëll ech mech upassen an da sinn ech da sou cool an ech fänken dann och u mat fëmmen an dann akzeptéieren si mech och. An si mierken awer, dass ech, also ech mierken, dass ech et net selwer sinn. An da verléieren ech mech och an e Jong. An domat hält d'Stéck am Fong och op. Niewent engem Mediestar, dee gär am Mëttelpunkt steet, ginn et awer och aner Membere vun der Grupp, déi sech net gär an de Mëttelpunkt drängen. Alles schwätzt dëst Joer vum Benevolat. Mee wat huet en Theaterstéck mat Benevolat ze dinn? Den Erléis vun, also vum Entrée, dee gëtt un en Häerz fir Kriibskrank Kanner gespent an dat huet dann mat Benevolat ze dinn, well mär d'Suen dann net fir fir eise Club halen. Zum Theaterspille gehéiert vill Virbereedung. Wéi der gesitt, gehéiert dozou, sech schminken, Kleeder wiesselen, Hoer an d'Fassong bréngen an nach vill aner Saache méi. Eis Kamera huet de jonke Leit iwwer d'Schëllere gekuckt. Beandrockend ass, wéi déi Jonk duerch d'Schminken eng nei Perséinlechkeet kréien. Aus der Persoun, wéi een se aus der Schoul kennt, gëtt en anere Mënsch. Si gi méi erwuessen a sinn houfreg, hiren Elteren ze weisen, wat si kënnen. Well si wëssen, do wou d'Jongen am meeschten hikucken, dat sinn d'Aen an d'Hoer. Hei fëllt sech d'Rëmelenger Kulturhaus banne wéinege Minutten. Selbstverständlech ass d'Ënnerstëtzung vun den Eltere grouss. Firwat sidd der haut heihinner komm? Ma ech sinn dat Stéck heihinner kucke komm, well mäi Meedchen do matspillt. A wat seet de Supporterclub? Jo, also mir huet ganz gutt gefall, kann ee schonn soen. Also déi Kanner hunn sech gutt druginn, dat war richteg gutt, huet mer gutt gefall. Zu engem Theaterstéck gehéieren awer net nëmme Schauspiller, mee och eng Souffleuse, déi iwwer Textpannen ewech hëlleft. D'Vertrauen vun de Schauspiller gehéiert ganz der Regisseurin a mir konnten eis dovun iwwerzeegen, dass si déi Jonk gutt am Grëff huet. D'Stéck hunn ech dowéinst ëmgeschriwwen, well ech eben dëst Joers de Kannergrupp iwwerholl hunn, wou elo offiziell Jugendgrupp ass. An si hu mer och schonn am Viraus gesot gehat, se géife gär e jugendlecht Stéck hunn. Am Joer vum Benevolat gëtt den Theatergrupp net mat Sue bezuelt, mee mat eppes vill Wäertvolleres, mat richteg vill Spaass.